Ça fait un moment quand même, non? On s'est pas vu. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Dans la dernière vidéo, je venais de terminer ma ligne d'échappement et le lendemain, donc le 18 septembre 2023, il s'est mis à pleuvoir vraiment vénère. Et en plus de ça, il y avait eu il y a pas longtemps une sécheresse, donc les sols ils étaient super secs, donc l'eau elle passait pas à travers quoi. Et par-dessus tout, mon garage, moi, il est sous ma maison, tu vois. Je te mettrai un dessin paint parce que c'est un petit peu dur à expliquer comme ça, tu vois. Et de ce fait, toute la pluie qui est tombée dans les champs aux alentours de chez moi, ça s'est tout déversé dans mon garage. Environ 500 mètres cubes d'eau en 30 minutes. Ça commence à faire beaucoup, ouais. Et mon tracteur, bah, il était tranquillement entreposé dans ce garage. Tu vois ce que je veux dire? Donc, bah, moteur noyé. Et il n'y avait pas que mon tracteur aussi, il y avait ma voiture. Ouais, la Mercedes que des fois je vous montre en vidéo, sans la montrer. Enfin, l'eau, elle n'est pas restée longtemps parce que de base, il y avait un puits perdu qui était prévu pour pas que ça s'inonde, mais en fait, il y avait tellement d'eau d'un coup que le puits perdu, il n'a pas eu le temps de tout absorber. Donc, dès à présent, je vais pouvoir aller restaurer le moteur de mon tracteur. J'ai commencé à enlever tout ce qu'il faut pour déposer le moteur. Donc, ce que j'ai fait déjà, j'ai vidangé l'huile qui était en fait à 50% de l'eau. Ça, c'est l'huile que j'ai vidangée, donc là, il y a de l'eau. Tout ça, c'est de l'eau. Tout ça, c'est de l'huile. Donc, ensuite, après, j'ai enlevé la bougie. Je l'ai fait tourner à la main. Il y a une giclée d'eau qui est partie de par devant. Mais juste avant de faire ça, je l'avais passé au Karcher parce qu'il était vraiment plein de terre. Hein. Et là, je vais déposer le moteur pour pouvoir ouvrir, refaire les joints. Puisque ici, là, de toute façon, on va bien voir. C'est un peu sale dedans. Et donc j'en ai profité pour nettoyer, vous voyez, il est tout neuf maintenant. Donc oui, j'ai rien filmé quand j'ai tout enlevé les trucs, quand j'ai fait la vidange et tout. Mais franchement, j'avais pas trop envie de filmer, si tu vois ce que je veux dire. Donc, je pense pour commencer, je vais enlever cette plaque là. C'est un peu chiant de cadrer ici, mais bon, je l'ai surélevé quand même le tracteur. Donc je vais virer cette plaque là, il y a des boulons qui sont ici et ici. Alors, ils sont là, le truc à enlever. Franchement, je me serais bien passé de faire ça. Alors, il y a un contre-écrou derrière. Donc lui, si j'arrive à enlever. Allez, voilà. Putain, mais il y a tout qui va tomber. Ensuite, l'autre, il est là. Tournevis. Ok. C'est même pas la même vis. Ça, c'est une d'origine, à mon avis. Est-ce qu'il y a un contre-écrou? Non. Je vais faire de l'autre côté. Hop là. D'ailleurs, j'ai débranché le démarreur. Ça m'étonnerait qu'il fonctionne, le démarreur. Mais bon, on va essayer quand même. Hein. Parce que si je peux éviter d'en racheter un, ça peut être bien. Le chien qui dort. Il est où le trou? Putain, je suis en train de dévisser du vide. Putain, la petite visseuse, elle est morte. Parce que là, j'aurais déjà fini, ça ferait 10 minutes. Là. Donc là, normalement... Oh. Lui, il peut venir. Non? Il peut pas venir? Pourquoi? Tu vois, ça va pas venir. Ah. Ah, tu... Il est tout sale. J'ai mis un coup de Karcher en dessous. Hein. Mais lui, là... Il est bien sale. Panier. Voilà. Donc maintenant, on peut apercevoir les boulons pour enlever le moteur. Et là, vous voyez le coup de Karcher. Il y en avait bien besoin. Donc devant, je pense que cette poulie là que je vais mettre à la place de sud, celle-là là-haut là. Ça sera le prochain épisode. Hein. Dans cet épisode, on va leur faire remarcher. Ça serait pas mal. Là-dedans, il y a le boulon en fait. Donc, ça c'est du combien ça? On va dire que j'espère que c'est du 13. Ouais. Allez toi mon petit, tu vas te pousser un peu.
Aïe, les cailloux. Aïe. Eh oh, non. Pas bon signe. Ok, on va dire que là ça marche. Alors. Oh yes, c'est du 13. Tournevis. Celui-là il va bientôt partir. Si je mets des coups dans le téléphone, ça va pas le faire. Mais elle est vachement longue cette vis là. La main. Ah la main. Ah ouais, quand même. Hop dans le panier. Ok, donc j'ai enlevé celui-là là. Vous avez vu. Il reste celui-là. Et celui-là. J'ai enlevé celui-là aussi. Tac. Et lui, je viens de voir quoi? Que en plus, je suis même pas sûr que ce soit pris dans le filetage du bloc. C'est-à-dire, ça se trouve, j'enlève juste le petit truc là. Et ben je vais essayer. Donc c'est du 13. Putain, bien serré. Je serre ou je desserre là? Putain, je suis en train de serrer, je crois. Donc c'est bon, du coup j'ai réussi, j'avais bien raison. Il se prend pas dans le filetage, celui-là. J'ai galéré pour l'enlever en fait. Alors on va bientôt pouvoir sortir le moteur déjà. Il va falloir enlever. Dégage toi. Allez, file. Il est où le moins? Ah il est là, putain, pas le moins, lui là. Je l'appelle le moins parce que ça ressemble à un moins. C'est pas un plus. Je vais enlever celui-là. Alors là je le serre, putain. Truc Parkside là c'est... Ok. Donc là en fait je vous ai pas dit, j'ai enlevé toutes les vis. J'ai enlevé toutes les vis, donc on va pouvoir enlever. Ça ce matin je l'ai déjà enlevé. J'ai déjà machiné et tout, enfin bon. Oh puis merde, on va le foutre là-dedans. Ok, normalement il y a tout qui est déconnecté là, tac tac tac. Tout ça. Et là normalement on le prend là. Oh putain. Et la vache, il y a quoi qui tient encore? Ah bah oui je suis con là. Peut-être enlever la courroie, non? Toujours le tournevis. Et là maintenant. Allez viens. Oui. C'est bien. Ok. Et quoi qui prend, je suis con, faut bien enlever ça. Ouais, ça passe, yes. Je sais même pas si je le remettrai ça. Allez, putain. Oh, on ressort en plus, nickel. Oh le putain, il est où? Voilà, le nouvel atelier. Putain, ça fait bizarre. Hein. Je vais repasser un coup de Karcher, tu vois, parce que il a pris cher un peu. Je vais refaire les joints du moteur. T'as vu la merde qu'il y avait sous le moteur? Le coup de Karcher, je vais repasser un petit, je pense. Hein. Ok, voici le nouvel atelier. Ici, il y a toute une succession d'objets, d'outils qui vont nous aider, qui vont m'aider, parce que moi je suis tout seul, toi. Déjà, on va enlever ça là. On va y mettre là. On se rappellera qu'il est là. Le démarrage, je pense, je sais pas si je l'enlève. Je pense que je vais l'enlever pour le tester. C'est du 13. Il n'y a que 2 vis. Bah, il n'y a que 2 vis. Putain. Putain. J'ai pas l'enlever tout de suite. Hein. Ah, c'est pratique ça, regarde. Je peux faire le tour comme ça. Juste déjà le coucher. Je dirais pas, mais il pèse trop. Hein. Pourquoi ça coule là? C'est quoi qui coule là? Ah mais d'accord, il va rester de l'huile. Ou de l'eau, je sais pas trop ce que c'est. Mais... Ok, même dans le carbu il en restait. J'ai bien fait de pas essayer de le démarrer. Je vais le mettre comme ça. Regarde ça ce qui coule. C'est abusé ça. Bon le carbu. Oh mais ça me dégoûte. Il est où le...
il est tout mort. Le moteur, limite j'ai envie de racheter un autre moteur. D'acheter un bicylindre et de le monter dessus là. Je sais pas. Parce que je viens de faire la ligne en fait, ça me casse les couilles. Je verrai le carbu. Hop. Ouais, c'est le seul truc que j'ai trouvé, un truc à la tronçonneuse. Ouais. Mais bon, ça marche bien. Hein. Toi, je suis en train de me dire, putain, mais là j'ai mis tous les boulons dans le même truc. En fait, celui-là, il est où? Celui-là, je pense que je vais le laisser dans le filetage. Parce que sinon, ça va gripper. Là, il reste un truc là. C'est du 8. Parce que je l'ai déjà démonté, donc je sais que c'est du 8. Toi, la technique, pour pas perdre le boulon, tu le remets exactement où il était. Ouais, je me rappellerai de lui. Juste parce qu'il coûte 10 €. Donc j'avais dit que je remettais ça ici. Alors comment ça se passe là-dedans? On va mettre la lumière. C'est pas très très beau. Ouais, c'est pas beau. C'est pas beau du tout. En fait ici bien sûr c'est du 13. J'ai qu'une clé à pipe de 13 donc on va faire avec. Attends mais ça enlève quoi? Ça enlève le cache? On est d'accord que c'est une vis de culasse. Moi je vais être d'accord. Donc on va vite la remettre. Parce que pour le moment, j'ai pas les joints. Bon allez, c'est quoi? Même si j'ai pas les trucs, je vais quand même déculasser. Je sais que c'est pas bien, mais bon. Allez. Normalement, voilà. Il n'y a pas de réglage à faire pour la remettre. Enfin, je sais qu'on connaît pas le couple. Mais bon, après ça, bon, on m'en fout. Ça sert au couple. Mais elle est revoilée, elle. Elle a déjà plein de flotte. C'est pas bon signe. Attention. Hop là. Hop là. Hop là. Mais putain. J'aurais peut-être dû enlever la bougie, non? Je l'ai serré comme un guignol. Merde, ça va d'être con. La bougie, je l'avais déjà enlevée tout à l'heure. Ça avait giclé bien comme il faut en plus. Je préfère te dire que c'est pas beau. Je sais pas si je préfère te le dire, mais maintenant tu le sais quoi. Pierre, tu vois là? Mais il y en a là aussi. Oh, le serrage en croix. Parce que je me disais. Voilà. Ça s'enlève super facilement. Hein. Là, c'est la première fois que je l'ouvre depuis que je l'ai. Hein. Donc il y a 9 vis. Où c'est que je vais mettre les 9? Dans ma main pour le moment. C'est toutes les mêmes, on dirait. Tant mieux. C'est toutes les mêmes, on dirait. Putain, c'est bien, c'est toutes les mêmes. On va mettre là pour le moment. Cette pièce. On va mettre là. Et là, normalement. Putain, elle s'est venue toute seule. Oh boy. Pourquoi il y a ça là? C'est quoi cette merde là? Il n'y a pas de joint. Ah si, il est collé là. Il y a encore de l'eau. Oh, il est propre le piston. God damn. Le culasse, on va mettre là. Je sais pas si je vais la sabler peut-être. Non, mon compresseur, je crois, il est mort. Beaucoup de choses qui sont mortes. Franchement, le piston, je m'attendais. En tout cas, oh, je suis con, le piston, il peut pas rencontrer de soupapes. Elles sont là, les soupapes. Enfin, je dis qu'il est propre, mais. Non, ça va en vrai. Il serait pas un peu glacé le piston là? Oh, mais il y a assez plein d'eau, s'il te plaît.
Je fais joujou, ouais. Faire l'état de la culasse. C'est pas beau, hein. Donc il ressemble à ça, le joint. D'accord. Je vais le mettre là, pour m'en rappeler. Hop. Ah, je sais pas comment les nettoyer en vrai. Je vais ouvrir ça là maintenant. Je sais pas ce que c'est. Il y a le. À mon avis, c'est aussi qu'il y a l'huile. Il y a moyen que ça pisse l'huile. Putain, mais je sais pas cadrer. Il y a moyen que ça pisse l'huile bien comme il faut là. Ça, c'est un joint de carbu. Putain, faut que j'enlève. Je vais enlever le joint de carbu aussi. Le moustique là, dégage. Putain, il est accroché. Merde, une vis de culasse par terre, c'est parti. Oh non. Oh non, je l'ai déchiré. Oh non. Oh bah voilà, c'est bon, il est cassé de toute façon. Oh. Bah, ça c'est poubelle. On va le mettre avec l'autre joint, on va recommander un autre aussi. Donc j'ai un joint de carbu à changer, joint de culasse. C'est déjà pas mal. Déjà je vois que ici il y a des gouttes. Oh mais c'est comment ça s'appelle, une crépine, non? Il y a un joint dessus, d'accord. Je sais pas du tout comment ça s'appelle ce truc, donc pour retrouver le joint mon petit. En plus qu'il est cassé. C'est génial. Allez viens, putain. Ça doit être une crépine ça, non? Il y a les ressorts de soupape là. Ça pour le moment je vais le remettre. Parce que il n'y a pas l'air d'avoir de l'eau dedans. Même si là j'ai enlevé le joint, ça risque de faire de la merde. Je vais le remettre. Alors là je viens de trouver ça. C'est du plastique je crois. Mais je sais pas où ça va ça. Hein. On verra. Donc du coup ce que je vais faire. Apparemment mon oncle il me dit que il faut que je remette le même joint de culasse. Enfin je peux remettre le même joint de culasse. Avec du cuivre. Le remonter, vidanger le carbu, ça repart. Moi je pense, je vais faire quelques petites vidanges, toi. Je sais pas si je passe un petit coup d'éponge verte là, tu vois. Puisque en soi il est joli le piston, tu vois, il a pas d'impact. Enfin perso j'en vois pas, mais je vais peut-être le nettoyer un petit peu. Donc je vais recommander un autre joint si j'en trouve un. Je vais recommander le même joint comme ça. Je vais nettoyer la culasse. Et puis ça va repartir. Hein. Je sais pas si c'est la meilleure façon de faire. Mais pour nettoyer plein de joints, je pense que c'est pas mal. Ça part. Hein. Allez, on va le nettoyer avec un chiffon sale. Comme neuf. Comme neuf. Dedans, il y a moyen d'y visser un truc, c'est pas un échappement, parce que ces moteurs-là, souvent, les échappements, ils sont vissés, tu vois. Ils sont pas boulonnés comme ça, tu vois. Mais sur le mien, c'était boulonné, donc tant mieux, de toute façon, parce que c'est de la merde quand c'est vissé. Maintenant, celle-là... Ça, je me suis tout pris dans la gueule. Ouais, je m'en non, mais il tu sais, ça me fait penser à quoi? Ça me fait penser à qu'il va falloir que j'attende une semaine pour recevoir les joints. Ouais. Enfin, du moins, le joint de culasse, je sais même pas si je le change, du coup. Enfin, en fait, faut que je regarde les prix, ici, ça vaut le coup avec les prix. Parce que ça, c'est sûr, ça doit valoir 2 euros. Mais vu qu'il y a 10 euros de livraison, bah, c'est pas franchement très worth. Je vais recommander un filtre à air, Breguet Straton, du coup. Parce que j'ai mis une vidéo sur TikTok, le mec il m'a dit ton filtre à essence, il sait pas le bon.
D'accord, bah je vais mettre un brick extrato du coup. D'ailleurs, allez me suivre sur TikTok. Des fois je mets des vidéos. Des fois. Si je mettais 2 joints de culasse. Non, ça sert à rien. Bon, je vais regarder sur Autoportée Discount combien ça coûte. Avec ça. Pour le moment, je pense que le temps... Le temps que je retrouve un joint de culasse, je vais remettre celui-là en attendant. Je vais faire des petites vidanges. Toi, je vais remettre de l'huile, je vais en enlever. Et puis ce sera pas mal. Ok, donc j'ai trouvé toutes les pièces, même le joint de culasse. Normalement c'est le bon, vu que c'est exactement la même forme. C'est un briquet Straton. Sur Autoportée Discount, il y a tout ce que tu veux, mec. C'est pas un partenariat, hein, mais il y a tout ce que tu veux. Si tu as la référence, en plus tu tapes le numéro de l'objet, je crois qu'il y a 6 chiffres. Et ça te sort l'objet que tu veux acheter, tu peux l'acheter direct. Et en plus le truc c'est que c'est vraiment pas cher, genre ça, 4 euros. Le joint là, bon, ça rend pas cher, ça c'est 10 euros, c'est un peu cher. Le joint de cache-culbuteur, du coup c'est un cache-culbuteur en fait, c'est pas une crépine. Bah lui 90 centimes, un truc comme ça. Et j'ai commandé quoi d'autre? Ah oui, un filtre à 90 centimes aussi, filtre à essence. Donc là pour le moment je pense que je vais juste le remonter comme ça sans serrer les vis, toi. Juste histoire qu'il n'y a pas des merdes qui viennent se mettre là. Voilà, donc je fais un petit serrage vite fait, histoire de pas se faire chier quand je vais mettre le nouveau joint de culasse, toi. Hop, voilà, juste comme ça. Comme ça. Et toutes ces pièces là. Oui, j'ai pas remis le cache, je sais. Mais c'est parce que je vais y peindre, je pense. Ou seulement y nettoyer parce que on n'a pas ouvert le carbu. Je l'ai oublié que ça existait. Donc lui, pour le moment, je vais le laisser là. Je mettrai une bâche par-dessus ou un sac plastique. Histoire que... De toute façon, on n'est plus à ça près. Qu'il y ait de l'eau qui rentre dedans. J'ai passé d'ailleurs un petit peu de carolin comme ça là. Parce qu'il est gras, hein. Ouh là là qu'il est gras. Et il est bien mangé à la cantine. Donc, le carbu. Normalement c'est du 12. Non, c'est du 13. Je sais que j'avais bien serré. D'accord. Il y a de l'essence avec de l'eau, ça sent bien. Ce joint, je l'avais changé là. Ce réglage, faut pas que je le touche parce qu'il est réglé déjà. Oui, ce réglage, ouais. La cuve. Oh bon Dieu. C'est pas beau. Ça me fait chier, il était tout nickel, je l'avais refait à neuf. Fallait que... Il y a un orage de bâtard. Enfin, les joints, ça aime pas bien le nettoyer enfin, normalement. Je pense que je vais mettre un fond d'essence et je vais le tremper dedans pendant une nuit ou peut-être un peu plus. Ça va y faire du bien. Je vais choper un bocal ou un truc pour y mettre parce que... Faut pas que je me trompe de bouteille, ça va me faire bizarre sinon. Ah, j'ai trop soif. Donc du coup, j'ai chopé un Tupperware que je vais certainement défoncer. Mais en gros... Oh, la durite, elle me pète les... Pas tordre un peu comme ça. Voilà. Donc ça, si vous vous rappelez de cette huile, vous êtes vraiment des bons. Hein. Je vais verser directement dedans. Histoire de faire tremper le carbu là-dedans. Ouh, ça va déborder. Allez, il y en a pas mal, c'est pas mal. Je sais pas où y mettre. J'ai fait ça, mais je sais pas pourquoi j'ai fait ça ici. Mettre sur un endroit plat déjà. Genre là. Putain merde, j'ai laissé le joint. Le joint il va pas kiffer. Hein. Il va pas kiffer le joint. J'ai pas envie de le recommander parce qu'il coûte 12 euros ce joint. Ça va très bien faire l'affaire. Là maintenant je vais mettre la cuve avec. Non, la peinture qui s'enlève. Non, j'enlève. Putain. Je vais pas mettre la cuve avec. Putain, il y a toute la peinture qui s'enlève. Et bah ça peindra les trucs. C'est quoi que je voulais mettre avec?
Le gicleur, on peut oublier. Enfin, pas le gicleur, le pointeau là. Ouf. Voilà le petit carbu qui trempe dans l'essence. J'espère que ça va pas défoncer le plastique. Juste avant, on va faire un truc. Parce que là, c'est vraiment pas sûr. Allez, dégage-toi. File, allez. Psst. Bon, bah, reste là, écoute. Ici, il y a de la condensation. Quand il y a de la condensation dans un réservoir de carburant, c'est que c'est plus du carburant dedans. Donc, ce que je vais faire. Oh, putain, les bouchons comme ça me casse les. Je vais faire comme ça. Et je vais ouvrir en haut. Et là, je tourne le robinet. On va voir ce qui coule. Yep. Ah si, ça coule. Bon, il restait un petit peu d'Ice Tea dedans, mais... Alors là, viens de voir ça, là. Est-ce que... Qu'est-ce que c'est que ce truc au fond, là? Est-ce que c'est de l'essence? Mais est-ce que l'eau, ça se mélange avec de l'essence? Bon bah, par mesure de sécurité, je vais vidanger tout le réservoir. Au moins comme ça, parce qu'en fait... J'ai l'impression qu'il y a deux trucs différents. Il y a un truc qui coule au fond. Par rapport à... À mon avis, c'est l'essence qui est en haut. En haut, c'est l'essence, et en dessous, ça doit être l'eau. Oh. Donc du coup, ici, le joint de culasse, le joint de carbu, le joint de cache soupape et le filtre à essence. Oh, ça a plié. Ça a plié l'établi carrément, en fait, tellement il est lourd, le bâtard. Donc là, on va s'occuper. Donc je disais, on va s'occuper d'ici. Je connais pas le serrage de coupe. Mais t'as pas besoin de serrer au cou. Je sais pas s'il y a de l'eau là-dedans. Et merde, je l'ai déchiré, putain. Bah, il est niqué de toute façon. High quality. Attention, ça promet. Il n'y a pas de sens, hein. Si j'ai les deux petits trucs en dessous. Là. Et lui, il va comme ça. Normalement. Clic, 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 clic. C'est bon. Ça, poubelle. Hop. Elle est dégueulasse, la bougie. Toujours aussi crade. Mais bon, ça c'est pas grave. Donc j'espère que c'est le même. Que j'ai commandé un peu au pif.
Putain, j'ai eu peur un moment. Là. Il est tellement stylé. C'est beau quand c'est neuf. Hein. Ça serait bien que ça reste comme ça tout le temps. Alors les trous sont pas tout à fait en face. On va dire que c'est le même. Je pense que je vais même faire un truc. Moi, j'ai pas nettoyé le plan de joint de la culasse. C'est pas tout à fait en face, hein, mais j'espère juste que ça va pas le tordre. Normalement, non. Y a pas de raison. C'est pas normal, ça. Pourquoi ça fait ça, là? Parce que lui, il est pas dans le trou. Pourquoi ça fait ça, là? Et voilà. T'as pas besoin de serrer au couple. Je rigole. T'as cru que j'allais pas serrer au couple. Alors, on va commencer par serrer. Alors, je me suis renseigné quand même. Il faut serrer à 19. Je vais commencer à serrer à 10, on croit. Hop, là on est à 10. Ya, ya, uch, yeah, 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 ah, yeah. Voilà, normalement je les ai toutes faites. Ouais. Donc maintenant, on va passer à 19 direct, en vrai. Là ça me paraissait petit, 19. Mais en fait, si c'est écrit 19, on va mettre 19. Ça c'est 19. Voilà, normalement je les ai toutes faites. Ouais. En fait, 19 c'est pas mal, hein, finalement. Je trouvais ça petit, mais ça va bien. Maintenant la bougie. Déjà, est-ce que le moteur il tourne? Pas de raison. Il tourne tellement bien que ça a accroché la clé. Un jour, un grand maître a dit, si tu veux savoir si tes bougies elles sont bonnes ou pas, tu te mets comme ça là, et tu fais, c'est bon. Donc, le joint de culasse il est fait. Maintenant, en fait, je sais pas si je le remets là, le moteur, parce que l'atelier il a pris cher. Du coup, le joint de culasse il est fait. Maintenant, je vais m'attaquer au carbu. Même si, bon, le carbu, je l'ai nettoyé, on va dire. Donc le carbu, il est là-dedans. Donc normalement, il marche. Hein? Après du caca dedans. C'est normal, ça. Avant de le remettre, on va voir si le flotteur, il flotte. Bon, ça c'est trop petit. Avant de le remettre en lieu et place. J'ai même pas changé les joints, j'en ai rien à foutre. Ça c'est normal, c'est du... Je sais pas. Ok, c'est bon alors, je sais pas si je vais réussir à vous montrer. Allez, fais le focus. Voilà, lui, il descend. Le petit truc qui bouge là, quand il est dans cette position, l'essence elle passe. Quand il est comme ça, elle passe plus. Donc vu qu'il est libre, c'est bon, je vais remettre la cuve.
Et puis, elle est où la cuve là? C'est bien le liquide de frein. Hein. Pas le liquide de frein, putain. Comment ça s'appelle ça? Nettoyant frein, voilà. Bah, putain, vivement l'hiver, j'ai 10 piqûres de moustiques sur le bras gauche. Et c'est pas des lol. Bon, il est un peu crade. Hein. J'en ai... Franchement... Je m'en fous. Hein. C'est un peu crade. Bon, c'est le liquide Donc, on va pouvoir ouvrir Brig and Strap-on. Vous voulez que je vous dise combien ça coûte cette merde là? Beaucoup trop cher. Que je vais trouver l'ancien? Ouais, l'ancien il est là. Donc ça se met comme ça. Si j'en suis la marque qu'il y a ici. On va suivre la marque. Toujours suivre la marque. J'ai envie de mettre un petit peu de nettoyant frein dans le soupape d'admission. Lui il va comme ça. Donc, vu que lui il va comme ça, on va mettre... tu restes là. 1, 2. Ils sont crades, hein, mais c'est pas grave. De toute façon tout est crade ici. Donc, lui, comme ça. 10 balles, j'espère que c'est le bon. Franchement, j'espère qu'il va démarrer. Pour le moment, j'ai pas l'huile. Donc là, je vais pas le démarrer ce soir. Il faut que j'aille acheter de l'huile. Hop, au couple. Au couple célibataire, comme on dit. Voilà, bah c'est serré. Donc voilà, et pour l'échappement, putain, je crois que je vais pas remontrer. Il est là, l'échappement. Déjà, lui, il est plein de terre. Un seul bout qui a pas rouillé, c'est le bout en inox. Tout là, c'est rouillé. Là, il y a de la maillot, c'est un peu rouillé aussi. Mais il faut tout que je le décape et je vais le peindre en rouge. Parce que c'est la seule peinture haute température que j'ai. Et puis autour, après, je vais mettre un strap thermique. Ça va être bien, stylé. J'aime bien faire ça des fois. Je pense que je vais remettre celui-là. Le filtre à air. Ouais, il est vraiment sale. Hein, mais... De toute façon, j'en ai pas commandé d'autres. J'ai oublié. Ah, mais putain, mais ferme tout. Allez, voilà. On visse celui-là. Celui-là. Désolé pour le voisin qui démarre sa tondeuse avant la mienne. Par mon joint. On va peut-être remettre le joint, ce serait pas mal. Allez, là, hop. Ah, mais magnifique. J'ai bien fait de pas le racheter pour 10 €. Heureusement que je l'ai pas racheté, t'as vu combien il coûte. Il est où le trou? Là, je suis en train de remettre le filtre à air, mais c'est temporaire, hein, c'est juste pour pas qu'il y ait du cochonnerie qui rentre dedans. Le temps que j'aille acheter de l'huile et que je le remette dessus. Parce qu'il attend toujours là, le tracteur. Je suis pas sûr que je sois dedans, là. Ah si, c'est bon. Tu vois le petit machin qui sort ici, là? Ouais, c'est bon, je suis dedans. L'établi, il a pas supporté le poids du moteur. Hein. Ça, c'est un moteur qui va sortir ses chevaux. Voilà. Putain, ça fait tache tellement que c'est neuf, regarde. J'espère qu'il va pas fuir. Normalement, c'est bon. Il y a juste là qu'il y a des merdes qui peuvent rentrer, mais... Putain, elle a rouillé la soupape. Ça, c'est chiant. Transition, on se retrouve quand j'ai de l'huile. Bon, j'ai reçu l'huile. Mais d'abord, enfin, je l'ai acheté. D'abord, on va mettre de la peinture thermique rouge, parce que j'ai que ça, sur le haut de la ligne. Parce qu'il est rouillé. D'abord, faut le décaper.
Putain, mais je sais vraiment pas peindre. J'ai fait une putain de couleur. Et là, j'ai mis mon doigt. Celui-là, je l'ai repeint. J'ai essayé de le rattraper avec le papier à poncer. Il y a toujours la marque de mon doigt ici. Et là, il y a toujours un peu la coulure. Parce que la pièce que je viens de peindre, en fait, elle va ici. Et pour la mettre ici, il faut enlever toutes les vis de culasse. Donc faut que je redéculasse pour remettre le cache. Merci Brigestrat. Putain. Faut que je mette la courroie maintenant. J'ai remis la courroie. Maintenant, je vais revisser le moteur et brancher tous les fils périphériques. Donc, j'ai fini d'accrocher le moteur. Allez, maintenant, je vais pas mettre ça. On va brancher d'abord celui-là avec sa gaine pleine de terre. Parce que tout à l'heure, je l'avais monté, je me suis rappelé qu'il fallait mettre ça. Sinon, on pouvait pas éteindre le moteur. Donc lui, il va là. D'ailleurs, dans la dernière séance, le son était dégueulasse. Je sais pas pourquoi. J'espère que là, c'est mieux. Donc celui-là, c'est fait maintenant. Le démarreur. J'espère qu'il marche. Sinon, c'est un peu chiant. À partir d'ici, je pense qu'on est bon. Là, j'ai rebranché ça. Il faudra le revisser là. De ce côté-là, c'est un peu plus chiant. Vu que c'est chiant, je le ferai après. On va mettre ça. Donc c'est celui-là qui va là. On fasse le trou de merde là. Si, je me suis un petit peu énervé, mais en fait le filetage il était mort. Du coup j'ai mis une vis un peu plus longue et là ça mord. Fini, tu mets quoi, 20 minutes pour y aller toi? Ouais. Tu sais, ça me faisait de la gueule le truc rouge là. Après là ça a de la gueule parce qu'il est rouge le tracteur. Après quand il sera plus rouge, bah... De toute façon il y aura le capot par-dessus. Il faut que je relie la pédale de gaz qui est ici. Et puis je le remettrai après, c'est pas un souci. Il va où ce ressort de merde là? De toute façon j'en ai pas besoin de ça. Ça c'était l'ancien mécanisme d'accélérateur. Donc ça je vais y virer. Putain. Mais il me manque quand même une vis. Ça va là. Bon, je vais mettre celle-là en haut déjà. Oh putain la merde, elle est passée où la vis? Je vais le mettre. Mais bon. Putain j'ai reperdu la vis. Maintenant. Ça va être marrant. Le câble d'accélérateur. Non, ça va pas être marrant, non, du tout. Hop. Ah merde, mon petit tournevis. Là, je vais essayer d'en couper le domino pour pas remettre les deux. D'en mettre qu'un seul. Aïe aïe aïe, ça fait mal. Je vais essayer de passer les deux fils qui sont là, dedans carrément. J'espère que je vais y arriver. Pas de raison. Sauf que lui, il est tout ébouriffé là. Voilà. Donc, celui-là, il passe là. Mais du coup, j'en ai plus besoin. Oh merde. Ah si, c'est le starter, j'ai n'importe quoi. Putain, mais je fais tout en même temps là. C'était pas ça que je voulais faire. On va le faire en tant qu'on peut. Tac. Voilà. On va dévisser un petit chouille. On va le passer dedans. Le starter il est là-bas.
Oh non, elle est tombée. Ça va être du sport aussi pour le faire rentrer dans le trou. Ah, est-ce que j'ai pas une petite pince? Non, t'as pas besoin de petite pince. Allez, rentre. Oui. Oui. Génial. Ça que je veux faire. Je sais pas si je vais y arriver à faire. Là, vous voyez rien. Je vais vous montrer après. C'est ça que je voulais faire. Et là, maintenant, je serre. Et techniquement, c'est plus, je sais pas si c'est plus, non, c'est moins solide, mais ah ouais, j'ai pas encore accroché là. Ça. Tu vois celui-là là. Celui-là, il faut que je bloque ça derrière. Et la dernière fois que je l'avais fait, avant d'y démonter en gros, et ben j'avais la boulonneuse. Et la boulonneuse là, ben, elle a fait glouglou. Quand la boulonneuse elle a fait glouglou, ben, ça marche plus. Je vais mettre le ressort, au moins ça évitera de se me péter les couilles. J'accroche là, je l'accroche. Voilà, le ressort. Il va certainement y avoir de la terre dedans. Normalement ici maintenant j'ai terminé à part de mettre le filtre. Ah ouais, du coup j'ai un nouveau. Est-ce que ça va passer? Ah, je pense que c'est des tailles. Ouais, c'est la même. Comme ça il pourra pas me dire que c'est pas le bon filtre. C'est écrit où le sens dessus? Putain, c'est écrit où le sens? Là, je crois que je l'ai mis dans le bon sens parce que ici, il y a un petit peu des dépôts dedans. On voit légèrement des dépôts. J'ai changé la truc aussi. Hein. Putain, mais ça veut pas faire le focus. J'ai changé le truc parce qu'elle était trop petite. J'ai changé le filtre. Donc là, c'est pas mal. Yeah. Ok, moi je vais remettre le carbu. Je vais remettre le filtre à air maintenant. Moi, je crois qu'il reste plus rien à brancher. Moi, j'ai mis de la 1030. 1030 SAE. Donc, ouais, ça doit être ça. Bon, on va en mettre, putain, ouais. Faut pas que j'oublie de mettre de l'huile, parce que si j'essaye de démarrer et qu'il n'y a pas d'huile, ça va me faire bizarre. Oh, je vais installer le pot d'échappement aussi. Je l'ai pas. Bon, il doit pas être tout à fait bien sec, mais de toute façon, ensuite, après, je vais mettre tout autour de la bande thermique. Donc le rouge, ça se verra que un petit peu ici, et peut-être ici, parce que j'ai dépassé, toi. Allez. Hop là, là-dessous. Qui est 13. Et on va tout boulonner. Le joint d'échappement neuf. Bon, il a pris un petit peu l'eau. Hein. Ouais, il était sous l'eau aussi. Ça devrait moins forcer. Ouais. C'est la barre de direction qui touchait. Ça va? Galère à faire. Après la galère. Pour l'essence, c'est ça. 10,40, 4 temps. C'est ce que le mec il m'a donné. Hein. Donc, ici, il n'y a pas de cochonnerie, normalement, c'est bon. Je vais mettre là sur le siège. Hop.
Donc ce qui est pas mal, c'est qu'ici il y a une jauge. Donc là on a 2 litres. Faut qu'il reste 600 centilitres. Donc un petit peu plus que là. Un petit peu plus que là. J'espère que je vais pas en foutre de partout. Ça va. Ça va te faire du bien ça mon coco. J'ai pas envie d'en mettre trop parce que la... Oh, on va y faire des tours. Pourquoi il y en a beaucoup plus que full là? De toute façon là il a pas encore tourné. Ouais ça de toute façon. Allez, on va chercher une batterie. Attention là j'ai pris la même batterie qu'il y avait dessus. Enfin elle était pas branchée la batterie, hein, attention. C'était dans le même état que là. Je sais pas si j'ai oublié des choses. Je pense que j'ai rien oublié. Je vais chercher de l'essence. Ok, normalement il y a suffisamment d'essence pour démarrer. Ah déjà le... déjà le démarrage. Putain mais dites-moi que je suis un connard s'il vous plaît. Déjà là j'en ai foutu partout. Ça a coulé sur le pot. Ça va prendre feu. J'ai pas envie. Je vais essayer d'essuyer. En fait, devine ce que c'est le problème. J'ai mis une sécurité, tu sais, j'ai mis un bouton. J'avais pas appuyé sur le bouton. Et là ça va chier. Je règle le ralenti effectivement. Ah ouais, la peinture 800 degrés, ouais. Ah ouais, ça pue sa mère. Mettez pas de la peinture 800 degrés. Putain. Putain, ouais, la peinture 800 degrés, ouais. Ça y est, ça s'écaille et tout. Putain de merde. Achetez pas cette merde. Putain, sa mère. Comment ça pue, ça sent... Ah, ça pue. Ouais, la peinture 800 degrés, ouais, faut en mettre. Non, non. Putain, mais je fais comment maintenant? Faut tout que je décape. Je vais y remettre un petit coup pour que ça cuise encore un peu plus. J'ai eu peur que le moteur il ait pris feu en fait. Parce que vu qu'il y a de l'essence qui coulait. Mais en fait non, c'est bon, c'est juste le pot, c'est de la peinture de merde. Allez, je vais lui en remettre dans sa gueule.
ça fait des flammes. Ça pue la peinture cramée. Par contre, ça a vraiment fait... Oh, les rivets! Il a changé de couleur, le rivet. Oh, c'est bien en noir, en fait. J'aime bien en noir. Prenez de la peinture rouge pour avoir un pot d'échappement noir. J'aime bien comme ça. Par contre, j'ai évité de retoucher, parce que la dernière fois que j'ai touché le pot d'échappement, ça m'a fait une petite marque. Je suis content, il marche. On va fermer l'essence. On a fait le déverminage, là, à faire des flammes. Par contre, j'aurais pas dû peindre. J'aurais pas dû peindre. Et il a même pas fumé blanc, tu vois. Je pensais qu'il restait de l'eau dans la cartouche. Que dalle. Ça a eu le temps de sécher. Bon bah voilà, ça a rouillé là. Je m'en fous. Ok, bah c'est nickel. Elle a un petit peu bougé la batterie par contre. Elle a pas kiffé les flammes. Bon bah parfait maintenant. Je vais remettre le capot, il est là. À côté de la barre de coupe. Bah voilà. Et franchement, tu vois, maintenant la ligne elle est noire. Ça rend mieux. Par contre, je sais pas si ça va rouiller par-dessus. J'espère pas. Mais sinon, si t'achètes une peinture rouge pour avoir du noir, c'est pas ouf, toi. Après, je connais pas la température, ça se trouve, ça dépasse 800. Et là, je peux rien dire, tu vois. C'est écrit 800 degrés. Bon bah voilà, j'ai remis le capot. Par contre, j'ai pas serré les écrous, donc faut que je serre les écrous. J'ai essayé de trouver une bande thermique du coup pour mettre là-dessous. Ensuite, je vais aller rouler avec, voir comment il roule. Et je pense que je vais souder dans le prochain épisode, souder là-bas la traverse avant pour que ça soit bien de niveau avec le châssis. Parce qu'en fait là, tu vois, ici, la barre de direction, dès que tu commences à avoir de la pente, c'est dès que la traverse elle fait son travail de suspension, ben ça frotte contre le pot. Moi je veux pas que ça frotte contre le pot. Donc bah voilà. Il est borgne maintenant. Prise d'air. Faire dessous si ça se voit. Oh ça se voit même pas.